Lamsagwani channel khakai norbo kahamna tongbani hanai tinin video hungka ke parcel receive khaimane hoite chengjak kha genrok naidi tamatam khai nongno funuk nai genogo thangaibo khulugui funugano tamatam naha ke je angnao abo tek product bahaina ang tek khai rona jate norbo hamjagi tongkha ke purchase khaimana tei gobong ang sokpai mane select pen rok ke yango ton rok no khunai ko light rock video khaina nama ba ke kaisa ke return jangnai abo tag return na thangai tongo ke return nani haitei ko bajra habai mukitung bo pai tlang sinai jorama ene bagi video bo snamjak ya video snambai video editing khainani bo tai bo double time nangai thangka ba abani bagai nongni bagai video bo tubjai ngai tonghanga nogo sok pai sakang ko puri pai tu mani chaina gra khabani yagolon nonglo taktam tam pai ke phunuguri wan thaisok kumon king chili engke tai narikra daf thali chakomra bo sobrok paikha engke tam songjak abo bo je songmani no nonglo tini ang nugano engke naidi engke yango je thaisok kumon pai tu mani engke ba subaya ko bai toni ruo engke sujak engke ba je fur chanaya fur saimang kata angka karai box serman tungkhang ka ba thoglui romani thogbo tungkha engke tabuk ango jaga o rnai thalik engke som sutui tabuk ruinai bono kolei akui kholobir nai tangke thalik ba jangke to ani ke tep thokjago an sepen angbo thokjago haiben boan se tep thokjago bin favorite asta amani bagai engke naidi ko boano sairi reka chakumra bosok bahaino obo ekdom pura thas thas taise nok ni tui hemeni ta je phalnai borok bo sinimani borok no engke jeng jimo thanai labon bagai mamui songi klang sinai hinai nai bazar ni fakene songka engke tabuk thana sakang kisa otsrok chai thanai kun jaga thangai bere jangnai jaga pore nongno phunuk jangnai bo kari engke ba songmani chamangni mang phunuk jago tabung engke gym ni phaise mai khurinai mai chitolai ke mai khujuka tak gym khai kyang tai mai chai manja one type salon dinai ulta Fungka hamta shai nai tabu khang ber mabuti khanyan bagai somoso ber mari pai khyang ka king chili bo thasari nai engke narkra da bo nangai nagra na nai ekdom nangai tongo engke nai demo ka kimia saireman rong no khna obonon tini sasinai ta budoi garu sundoi ekdom karna sakang ka busuk su thok hai da tai om hai nei sailap krei bojor tei thok engke tabuk mairok sayak bai ulon rok bai malai sinai Hello guys, norong ni bai talka kujuk tini hain norok bai malanya phaibi ka talka bele jungmani chosma bai se phoi mana shiu cream phla sakang to hain thupi rok thubi norok bai kok semele ngai thangna video nong nang CureSkin ni product phunuk jaga bana phongai tu bai dro bakhnai happy no ran thang ka kisa sadong tong jang lang ka kem tabuk ang no fully phunuk ang norok ba sana na link rok hedi bangka link already ani description box rok tong norok thangai link ko habai download khai full di tangi ka kem makeup sekap pano khanya thani makhang botrai ganang rasa sajak bati mama khang kang ke makeup fana full di just fan full di muslim basanya makhang sakang miling na nang nai kasim makhang ko somba nang di he di bana makhang miling nya dai se bri banai thok nuk jago yang makhang botrai ganang saku brungi tong man ko nai thong na he da aboni bagai norok susai pusai musai manjagi tong khang borom saram manjagi tong khang ke thampui rok bai fana kis rjagai infection ngai nai ekdom makhang botrai ngai tong khang ke anu sapai di sorry anu ya doctor bai norok consult khaimano doctor ni mukha charu sarma angka norok bo check up khaijana musaka play store thangai CureSkin app download khaikyang kang ke play store thanna yang link rjago link habi download khaidi ke jara phulnai rok to result khamani tongana rigane paina faina rong sidang order khaimar suka mane borok bo fulai ni musung jakhana aw fully result rok bahani khamani tongbayo angka ke tabuk gom dara khoroksa ayang ko phasini do bothuroksa bari phasini basinyo nai mani binma khang chujai to ga hamai thanga kabono norok bo just pano mane hamu full kangke botrai ni just pano hamu kuno pano fully hingkang ke hamya kriyo CureSkin asake ka hama angwan chungmai asaka hamana hnai norok nana mu chungi to khanai mano kom khana nam sungkan coupon code use khaidi Esther 100 ganong ni 100 rupees opungi thangna 100 taka norok discount manai Dipor kaham norok jotono no tabuk kake ang hotel o maisa nyan bagai thang tongo nogo maisa no musungli ang muithoi ya nai nai abon bagai main hingkang ke muithoi ya thuya ko ya do current krei wati payment miya angka ba phone charge krei ya diba angka hotel o maisa na thangte hotel no charge riti haisne ya baita no tabuk get ni khomala tam thana selam haing toka phone rong no samnang ya ba tongmaya selepan tang hainde ba maisa sai peke hotel o phai chaba ya ko bayai nogo thang sinai phone bo charge ka kha angka nogo thangna sakangai ko nai je Flipkart ni parcel bahaino po phai jaw angka ba obo receive khai thang sinai tang ke naiji ko sari kung kha jompuni bazar hati sok pai do bo jompuni bai tu oleh mano kon pai thang yo hangke tam to kha male muya wahan moso bilati tai kuai hingkang ka tamar homani ko photo phunuk ba kya hangka ba tai tamsa wati bo phai tong jo ka do tak sari ko hangke
kisa chicken roi Maggie songina mani thoksuka aboni yagulo tabo horo maisa sinai ke phone charge kariya di bang video rok khali atang hain tan dino phungayoi parcel receive khayoi arok payoi bazar hadi khayoi nogo sokpai jau kha nga tini ke tam paikya lichu paikya thalik paikya lokela paikya phantok paikya sati borbok paikya nga ke aba jabo ama rohoro du ko kini yak rohoro ni saima kangka ta paigela khamo ke angbo pai tup jaka hangka ba dabalang sinai ta abang thang sinai hangka mo hangka nai di kwang churi pai ti hemani color nai thok jagai pai do puru kanjang nai tamung nai abo saimiya mo mare kha 150 color aska nai thok jaka hang aboni bagi kisa aima to kha unique jaka wipes rok bahai na pai tu kha hangka ke bazar hapka ka to paina nei wan chuk the pan chen nuk hangka pai tu hejak bai ongka jeta parcel ship khaimani abon nong no ang khulugai phunoga nang ka diling parcel bo sok payo e ko nai di color nai thok aba kariyo o ko na ni shapeless nung kong na ya tam kong khan nung sana kisah mani kalau kong kakek ti hai thasang kabo sak kupurung dong nai chungkai has ekdom quality ka hama mari kan ke stand nai chungna te nai bai shi sida gas nai okolo rom nai tho bradi ba ka mana kani bar mang usam te hai ko mong ke ani t-shirt chokoi man ta he kolo mani ko dress khuk je ko no ha pai mani leng suka nai ne diam ke nails order mani hai photo bujak puro kana ni pai ma song hai pa hai order jang nails the pa jang nai ta jungka ekdom cute nai di ko kan khang kas nai thong ma sai ma nai jo ang no kaisa ka phunu goi ro na ko na jam hai design hai design ko am stem nai ka blind kyo total pasta man mami rok sang baya ka bai pura kam pai pe ke do anga ta ka sang gym ni bage ong khon la kya anga tini hor ni bai ka sang nang sinai jo to no hor ka ham dipor ka ham nok jo to no ta sai na hai anga ka parcel ship khaina phai jau ka ta kan lunch time langa abona nai ne aska tor kha ang 2.4 ma sa ke 2.4 kana thik sok pai do anga tini kheba tam jan ni tor ba kya sai si malaya churi ro gaban bagai logi no return dik lang sinai anga return to ta accept khagla khaiban ani sinijak borok no ta se return mana phai neng ki pa bong ni yago no rik lang sinai hinai na thongla nai thoka anga sabana ni parcel bahin sok pai receive khai te jau ka anga nai dress sok pai men obong ko lo next video ro ko chumi phunuk bai siwana nga ta ka hin hai sari ngai no ga hapai gudok song pa kya tai tok ti ba jamong sa khai pa khyang ga mai ba sa sinai horni jotno no hor ka ha mala jawnai hain ro bai te waisa khna tabo kha ni lunch time do ke miya horo thumani ler thanga ga bokrok samani ga ba mairok janam songli ma cha khamak ri phayo nai daran noro ruti cha nang na phai jam pore samong rok paya koi sari ko bazar sok pai naje ko Swirok aske cute nim niyom borok sa hasing saka kai dong layo angani gana ding ma sa borok phayo ga ga ba haino phai sok pai jak tak bazar hati khlai lei jeng no thang nai cha na las ka tong jalai su ga borok hasing saka o bazar ka phaya jini no chinta nangu je tini tam no chanai bazaro hapai nu khanga bo no bo hangka ba thanaro paitlang siwana baksang ka to thakun hono ga yango nai de asake wate wana ni bagai tamongai tongkhan no kha somjawoi haino nobar buru binai wati manjagai phakya ni nadi wati besok ru wawi tongkha hangke o bag khulugo sina je kho tini office thana sakang ayang jompuni hati sokoi man do bo hangka ke jima phaite ama ke ni yagori ro ka ta bo hangke naji ko tam ro ka banta chakomra bosok bahino sairo horo guria mairong tei narikra ang tam thokjak ya bebak no ama saimana abon bagai ang je thokjak abon di ro bai kya ke nai ne di ko kangrong ro bahino tongom bebang nok ni mang ekdom fresh hosa bahino tongo jotono nok ni ekdom kaham ke borok ban video nai blam bagai saiman tang tam thokjak ya gabon bagai ekdom thas keri ro bai ya banta ro bahino ang sajak suka ang ke tai jakmora bosok bahino sairo horo tai saina nangle ata ang ke among ke ang paitu hebi mani kilar tai jira rok moso guri rok toktoi bo haino sajagya balok suka nai jata kaisa ti haikya tini gangke hapen ang tokti rok sai mi edu totara sao gangke keki phan waisa shu haikya gangke bono phan mui rok thokya ke seri chana ni je bajago emna ang monu khangke to chana musung do chaile tongi me sinunga mani ba he deba emne ton rok semana nagin simi daily video nai phane rok ang tokti rok jangke belaken thokjago to phanan totra rok problem to mani bagai ang chai mi ata gangke hapen somoyo chai mi ma yang bano chana rok muchungi thango gangke tokti rok chamani de phan ba phai di bang ga kam sajago hain te satui nei ga to bo tui hai ja tini hai cha tokti jata to paija balok suka ekdom ga thok rok bo pai tu hebe mani dawi ro bai gra na angke o je thok pai pro bottle ma mani among ka wak phayo le nai ang extra oil bottle paina jak o jaga na dawi nai ang use khayo ta angke omkhe je nang mani suk mane gaw phaya kari hain kisa phayo angka ba ni jibo haino easy ma tongo ta mama songna por bisi thok kabang choraya angke tini to tai songmani video rok phunukliya video bo logai thangsinai plus wati bo hai tongka ba karan krei hambai pai thakjara nei ma bagai